hvala svima što mi hoćete pomoći jer ovo je nevjerojatno što neki ljudi, neke institucije rade. Kod nas to je apsolutno bez veze. Znači ovo, gledajte, evo, snimljeno jest. Pogledajte ovoga, ja živim skromno i meni ne treba više. Ali ako me izbaci, ja sam invalid, izbace me iz kuće, ja ću onda, na cesti, zajedno sa mojim životinjama. Ne, puno, ali volim životinje, volim sve. Ok, hvala lijepo, još jedan put. Gle, ja priče vama, a na kraju onda nemam ništa protiv nikoga, ja sam antipolitičan. Htio bih reći da nevjerojatno da čovjek zbog toga što voli životinje pati zbog ne znam čega, zbog birokracije. Recimo, ja sam bio zapravo dužan, ne znam, nešto uhvatili su me bez veze. Dođu oni, veterinari zaustave auto, cijepe cucke, i ko je vlasnik cucaka više nema, davno, 11 godina već nema ih. I oni se sad sjete, još uvijek tjeraju, sad da ja ostanem bez, i onda su kamate išle, i onda ništa, i onda su prvo još nešto, krave su htjeli od mene uzimat nekakve, ne znam pa, kao pokretnine, prvo je to bilo prije jedno 6 godina. I onda su pokretnine uzimali. Ali pokretnina nema, ima, evo na, peseki, cucki, mački, ništa više. Ja nemam drugo ništa. I to je sve. I znači, oni su mislili, i još nešto, napisali su datum kad će doći po pokretnine. I ja sam čekao, bio sam doma, nije nikog bilo. I dođe rješenje da ja nisam bio doma. Otkud? Kako? Gdje je dokaz? Gdje je šta? Nije me pitao niko za odvjetnika, nije me pitao niko za ništa. Ljudi moji, još jedanput, hvala svima što mi hoćete pomoći. Zimus sam bio bolestan toliko jako da sam smršavio na... evo ovako. I oni su mi spasili život, susjedi. Imam dobre susjede, svaka čast, evo, i onda se nećeš seliti odavde. Još nešto. Ja hoću ovdje ostati. Meni je ovdje divno, koliko je za mene skromnog. Još jedanput, zahvaljujem svima. Ja bih htio ovdje ostati, jer inače ja idem sa nogama napred odavde. Drugdje ne idem. Nudili su mi nekakve domove, ne znam čega. Čekaj malo. Čemu? Ja volim živjeti sam, pa šta onda? Je li to sad grijeh ovdje kod nas? Mislim da nije. Molim lijepo. Hvala vam lijepo. Još jedan put. Priče sa ruba šume će se nastaviti, ali neće se nastaviti samo